Klolin ahut malom sovet nang mohor keklang. Klolin ahut malom sovet nang mohor keklang ta sengve arlo dodong si do. Serkungri ason thakthak la nangraje nang ketapli lote mera puta nang kachipurdun. Ethevet nang kaningje tekang nang se kelang maino ason pen. Nang pen ethevet kachingki long anta sengve arlo kachehok kangne kase parom plup anpin. Nonke ne nang nangkanghon araki long tanglo. Thekthu long jibon pu sengve arlo kenep tang amohor se ahi pen lo along matha bom si arjan hibong. Mantune kangnek arjan nangkeklang, mantune kachiru arjan si keklang, mantune tum chekak un-e pin si rijak chi-ot preng arjan ta nangklang. Klolin ahut chot kali, kloklar ahut ta nang mohor nangklang thute ne kehipon arjan ta arahi domuchot jibon pu. Kloklar ahut ta ne kachonghong kachonghong titi. Sengve arlo pen nangtan kepaklang pon long amohor sumsi amonit nangthekdun long. Nang nangkacheklang ajoine chot si nang mohor ne seng along nangkahumri ahut lote ne ta si ahi pen lo kachiri rekrok tok titi.